Өз бизнесіңізге байланысты мәселелерді қалай шешуді және қандай инстанцияларға жүгіну керек екенін білмейсіз бе? Біз сізге көмекте саламыз. Енді мұндай мәселелер жай ғана батырманы бірнеше рет басу арқылы шешіледі. Сіздің бизнесіңізге көмектесуге ықылас білдірген Қазақстанның ұлттық кәсіпкерлер палатасының жаңа сервисімен танысуға шақырамыз. Атамекен сервисіз. Бұл бірегей терезе. Оның көмегі арқылы сізді қызықтыратын сұрақтарға дереу жауап алып, қалаған қызметке сұраным жасауға болады. Ол үшін жай ғана Play Market немесе App Store қосымшалар дүкенінен мобильді қосымшаны жүктеп, жедел тіркеуден өту қажет. Сіздердің назарларыңызға кәсіпкерлерді сервистік қолдаудың түрлі қызметтері ұсынылған. Көмек ретінде берілген толық сипаттамадан сіз таңдалған қызметтің егжей-тегжейлерін қарап, оның түпкі нәтижесін біліп, қандай құжаттар ала алатыныңызбен нәтижесінде бұл қызмет қандай мәселелерді шешуге көмектесетінін біле аласыз. Өзіңізді қызықтырған қызметке өтінім беру үшін қызметке тапсырыс беру батырмасын басып, өзіңіз туралы мәлімет қалдырып, қызмет көрсететін маманның жауабын күтуіңіз қажет. Менің өтінімдерім атты қосымша бетте берген өтінімдеріңізді қарай отырып, қызметтің орындалуын өзіңіз бақылай аласыз. Мұнда сіз ағымдағы өтінімдердің орындалу серпінін көріп, тағайындалған маманмен таныса аласыз. Әңгіме атты қосымша бетте қызметтің көрсетілу барысы туралы сұрақ қоюға немесе бизнесті қолдау маманынан өзіңізді қызықтырған сұраққа жауап алуға болады. Сондай-ақ сіз маңызды ақпарат пен іскерлік құжаттарды қолжетімді жерде сақтай аласыз. Ал егер сіз өзіңізді қызықтырған қызметті таппаған болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Біз сіз үшін жаңа қызметті қосатын боламыз. Егер сізге компьютер арқылы жұмыс жасаған ыңғайлы болса, services.palata.kz сілтемесімен өтіп, Атамекен Services сервисінің браузерлік нұсқасын пайдалана аласыз. Атамекен Services. Бұл кеңседен шықпай-ақ және ұзақ уақыт кезекте тұрмастан, бизнес және сервисті қолдау үшін қажет түрлі қызметтерді қолдануға мүмкіндік беретін бірыңғай терезе. Сіз енді өзіңізге кім және қайда қызмет көрсетіп, кеңес беретіні туралы жауап іздеп көп уақыт жоғалтпайсыз. Атамекен сервисі сервисін қолдана отырып, сіз өз бизнесіңізді тез әрі табысты түрде дамыта аласыз.